Malɛ kɛ thia̱a̱ŋ kä malɛ kɛ runwaŋ. A liak tekɛ kuäär Kuɔth kɛ ɣöö cɛ kɔn nööŋ kä jɛn thaak ɛmɛ. Ciötdä cɔalɛ David Kak Cuɔl kä Gambɛlɛ. Cä nyɔk luny jɔk kä jɛn thaak ɛmɛ kä min göörä diɛn ɛ ben nyuak kɛ jɛn la kɔn a nyuak ni wänkɛ. Ci kɔn ŋi̱i̱c kɛ juɔk in ŋuandiɛn cɛ duɔth jɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan tɛm bä kɔn kɛ juɔk in dhiecdiɛn. Nhɔakä jɛ lo̱ŋ in dee kɔn rɛl kä kööb bi kɔn juɔk in dhiecdiɛn diɛny kɛɛl. Juɔk in dhiecdiɛn ɛ juɔk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Juɔk mi ci gɔ̱r ɛn ɣöö ruac nenä ciek thɛmɛria. Kiɛ ruac nenä ji̱ thɛmɛria. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö di rɔ thiec ɣöö ruac nenä nɔmɔ ba ŋu. Kä ji̱ thɛmɛria kɛ ŋa̱ni. Ɛ kɛn kɔn wä rɛydɛ ɛlɔ̱ŋ go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn min cua ciök in tiɛt kɛ wi̱c dhil kuɛn. Jɔ̱ɔ̱n ciök 4 bɛ 42. Ca jɛ gɔ̱r i̱ kä cukɛ ciek jiök. Ɛn tɛmɛ cakɔ ŋa̱th. Kä cɛ la ɣöö ci jɛ la̱r. Kɛ ɣöö kɔn pa̱nykɔ cakɔ jɛ liŋ kä cakɔ jɛ ŋa̱c. Ɛn nɛmɛ thuɔ̱k ɛ jɛn Kritho kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Palnɛ. Nɛy lɔcda Kuäär Nhial kɛnɛ piny kɛ kui̱ nhökdu mi di̱i̱t ci nɛy bo̱th kɛ jɛ rɛy juɔkä min ŋuandiɛn kä ci kɛ nööŋ kä juɔkä in dhiecdiɛn. Luäŋ nɛy kɛ yiëëdi min gɔaa ku bakɛ min cakɔ dee luäŋ kɛ liɛŋ baaŋ. Bi nɛy liŋ kä bakɛ jɛ dɛny kɛɛl kɛ mat in ci ji̱n nööŋ ciötdi cu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Kɛ nhiam banɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi kɔn ruac kɛ kui̱ ji̱ thɛmɛria. Rɛy Baibol kɛ la kɔn ruac kɛ kui̱dɛ. Thɛmɛria la jakɛk wäni ti gööl ŋuan. Tëëkɛ ciek thɛmɛria kä tëëkɛ raan thɛmɛria mi gɔaa. Kɛ ciek thɛmɛria wi̱c yɛw. Kɛ ji̱ thɛmɛria ti ca wä la̱t thuk Kuɔth ti gɔw ɛ jak Yecu. Ruac kɛ kui̱ thɛmɛria la kɔn a liŋ wäni ti nyin ŋuan. Luɔt kɛ nhiam dee kɔr dan thiec ɣöö ji̱ thɛmɛria ni kɛ ŋa̱ni. Lɛŋ in ca lar rɛy thuk ni Kuɔth ti gɔw kɛ gua̱a̱th ci duɔth jɔk Israel cɛ rɔ da̱a̱k kɛ rɛw. Tëëkɛ ciaŋ kuäärä min nhiam rööl Israel kɛnɛ ciaŋ kuäärä min jɔk rööl Israel. Nɛmɛ jɛn a kɔn a cɔl Northern Kingdom kɛ Southern Kingdom. Ciaŋ kuäärä min nhiam rööl Israel tini do̱r da̱ŋ wäl thi̱n. Cäŋ ci kɔn kɛ lɛ kuɛn kɛ diaal ɛ kɛn la cɔal kɛ ji̱ Israel. Ciaŋ kuäärä min jɔk rööl Israel tini do̱r da̱ŋ rɛw thi̱n. Jɛn ti Juda thi̱n ɔ kɛnɛ do̱r kɛɛl dɔ̱diɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn gua̱th do̱r da̱ŋ rɛw tini cikɛ rɔ̱diɛn da̱a̱k ɛnɔ. Do̱r in te nhiam Israel la do̱r kɛ do̱r da̱ŋ wäl ti ci ciaŋ ŋäthädiɛn ɛ Kuoth la malɛ wëë piny kɛn malɛ ciec ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ köö cakɛ päl ɣöö ba kɛ pɛc ji̱ Athiria kɛ ko̱r. Ca ciaŋ kuäärä min nhiam rööl Israel däk kɛɛliw. Kɛ ruɔ̱n 722 ci kua̱r ti gööl cikɛ ben kä Athiria, cua kuäär in te nhiam rööl Israel cua kɛ däkä piny kä cua kɛ pɛc. Nɛy ti ca pɛc kä kɛn nɛy ti nhiam rööl Israel ca kɛ däk kä gua̱th diaal ti gööl rɛy ciɛŋ kuäär Athiria. Kööb ciaŋ kuäär Athiria kulɛ mat kööb bikɛ ji̱ Israel tɔ̱ ruac kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn. Cu kɛn go̱rɛ bikɛ nɛɛkiɛn nyɔk no̱o̱ŋ bä bi kɛn kɛ bä no̱o̱ŋ rɛy rööl Israel. Kööb bikɛ ku mat ala kumɛ kɛɛl kä bikɛ mat ala do̱r kɛɛl. Nɛy ti te nhiam rööl Israel ti ci duɔth ka̱n pɛc kä Israel. Ɛ kɛn nɛy tɔ̱ ca cu nuɛt tɔ̱ ni kɛ nɛy tin ca nööŋ kä Athiria. Nɛy tɔ̱ kɛn nɛy ji̱ Thɛmɛria kɛn nɛy in tekɛ thi̱n. Kɛn nɛy tɔ̱ kɛ ɣöö ca kɛ nuɛt kɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɛn kɛ lɛ ŋot kɛ ŋa̱th rööl kiɛ kɛ ŋa̱th Kuɔth in tekɛ Israel kɛɛliw mɛ kiɛ kum mɛn ti jɔɔk rööl Israel. Ci kɛn cua nɛy ti ci rɔ mat kɛ pal kunh guɛyni kɛn nɛy ti ŋa̱th kɛn ti ci a thuɔɔk. Ci ji̱ Israel ti te jɔɔk rööl Israel kiɛ Southern Kingdom ci kɛn kɛ cu cany ala nɛy ti jiäk. Nɛmɛ cɛ cua tɛr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ëë ca ji̱ Israel pɛc kä Babilɔn lunydiɛn jɔk pɛcɛ mëë ba Israel ba Jerusalem nyɔk leni. Kɛn go̱rɛ bikɛ luaak Kuɔth bi kɛn ɛ tɛth. Cu ji̱ Thɛmɛria rɔ̱diɛn nyɔk mɛni kɛ ɣöö dee kɛ rɔ bi mat kä ta̱th luaak. Cua kɛ pen ɣöö bikɛ luaak bi kɛn ɛ tɛth. Nɛmɛ cu kɛn ɛ cu lo̱k cu kɛ rɔ̱diɛn la̱th kä ɣöö bikɛ luak ëë ca lar ba tɛth pen ɣöö bɛ wä nhial. Cikɛ rɔ cu mat kɛ kɛn jur diaal ɛ tɔ̱ lo̱k kɛn mëë tuɔɔk mɛni mëë ci kɛn ɛ ŋa̱c ëë ca kɛ pen ɣöö bikɛ rɔ mat kä ta̱th luaak. Cukɛ rɔ moc kɛ luaakdiɛn mi dɔ̱diɛn wi̱i̱ pa̱a̱m mi cɔal i̱ Pɛm Gerizim. Kɛ gua̱a̱th ëë cikɛ luaakdiɛn thuk ɛ ta̱th la cikɛ rɔ moc kɛ luaak mi la duundiɛn bi kɛn Kuoth Jawä bɛ pal thi̱n kɛnɛ ciaŋkiɛn diaal in kɔ̱ŋ. Kɛ ruɔ̱n mi ce̱tkɛ ruɔ̱n 128 kɛ ka̱n Yecu ni dap cu kuäär ji̱ Ithɛrɛl mi cɔali Hyrcanus ko̱r nyɔk kɛ kap mi käpɛ ji̱ Thamaria. Cu ji̱ Thamaria däk kä cuɛ luaatdiɛn cuɛ däk cu duɔth ni pɛm Gerizim mɔ. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn tuk lɛŋ mi cɛk mi dɔ̱ŋ dee kɔn ruac kɛ kui̱dɛ ɣöö bi kɔn Thamaria ni ŋa̱c kɛ ŋa̱a̱ni tuɔɔk kɛ ro̱o̱diɛn di kä ŋu lo̱k kɛ kä mɔ. Kɛ ɣöö kɔn kɛ wä rɛy ruac mi banɛ wä liŋ kä min ca tuɔɔk ni cäŋ jɔl wä kä ni̱n kɔ̱kiɛn ti jɔk ɛmɔ. Do̱do̱ ci Jɔ̱ɔ̱n ruac lat kɛ kui̱ ro̱m Yecu kɛnɛ ciek Thamaria kiɛ kɛnɛ ji̱ Thamaria. Nɛmɛ kɛɛliw do̱do̱ ca lat lät Yecu ni rɛy tɛ̈rɛ te ni thi̱n ɔ. Tɛ̈rɛ ni te kam ji̱ Thamaria kɛnɛ ji̱ Juudh tin ca duɔ̱ɔ̱r nyuak ɛ kɛn nyuak kɛn i̱ köök kä ruaadɛ. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱r mi dee raan lat dɔ̱diɛn baaŋ ce̱tkɛ ram mi guic raan ɛ ram mi dee raan ɛ nhɔk do̱do̱ ci kɛn ɛ lat. Ci raan luäk thiec kä rat dɔ̱diɛn. Ci ji̱ Juudh ci kɛn luäk thiec kɛ ji̱ Thamaria kä ji̱ Thamaria bä. A cäŋ kɛ rɛw näŋ ni raan dɔɔr do̱do̱ ca raan Juudh cɛ dee thiec kɛ pi̱w. Nɛmɛ ɛ jɛn background tɔr in go̱o̱r kɔn ɛ dee kɔn ɛ liŋ ɛn ɣöö bi Yecu rom kɛnɛ ji̱ Thamaria rial rɔ tuɔɔk kɛ rɔ dee di. Rialikä Yecu kɛ rɔ kɛ ɣöö bɛ rom kɛ ji̱ Thamaria. Tuɔɔk kɛ rɔɔdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi tëëdi ɣöö bɛ rom kɛ ciek kiɛ kɛnɛ ji̱ wec mi tekɛ Thikar. Nɛmɛ jɛn ca gɔ̱r kä Sunday go̱o̱r kɔn dee kɔn nyuak bä kɛɛl ce̱tkɛ ta̱a̱ lɛ kɔn a lät kä tin wän. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn kɔn wä kä ɣöö nɛnɛ bi kɔn min ca lat kä Sunday lat kɛɛliw go̱o̱r kɔn bi kɔn kuën kä Baibol. Kɛ ɣöö tëëk mi ca lat kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 4 bɛ̈th 1 wä kä bɛ̈th 4diɛn min ca lat thi̱n jɛnɛ. Ca wä tɛmɛ mëë ci Kuäär ni Yecu ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci ji̱ Pɛrithii liŋ i̱ ci Yecu jak lany kɛ jak Jɔ̱ɔ̱n jek kä lakɛ kɛ. A cäŋ ni mëë ciɛ Yecu ɛn nɔ lak naath ɔ a kɛ jaak läk tɔ. Ciɛ Juda ba̱ny piny kä cuɛ loc kä Gɛlili kä duundɛ ɣöö bɛ ret kɛ Thamaria. Ɛŋu ci kɔn liŋ ɣɔn tɛɛpɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ? Ɛŋu jak Yecu kä ɣöö bɛ jiɛɛn ɔ kä Jɛruthalɛm bɛ lɛ wänɛ kä Thamaria? Ruac in ci kɔn liŋ jɛ ɛn ɛmɛ. Ji̱ Pɛrithii ci kɛn jek ɛn ɣöö ci Yecu ji̱ kɔaarɛ cikɛ ŋuan cikɛ leny ni ji̱ kɔaarɛ Jɔ̱ɔ̱n. Kä ɛn Yecu puɔ̱nydɛ cɛ cu jɔɔc ɛn ɣöö ciaŋ ɛ lät Jɔ̱ɔ̱n mi la naath ɛ buɔ̱nyɛ kɛ jɛ lotdɔ ɛ jɛn cɛ lɛ la̱t ɔ. Ci Jɔ̱ɔ̱n cu thil naath ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ci nɛy diaal cu wä kɔr Yecu. Nɛmɛ cɛ gua̱c mi tɔt tuɔɔk kam jaak ni Yecu kɛnɛ jaak Jɔ̱ɔ̱n. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ lotdɔ ci Yecu ɛ nɛn kɛ lo̱k Yecu ɛ bi rual tuɔɔk kam jaak ni kɛ kiɛ kam ji̱ kɔaarɛ kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ Jɔ̱ɔ̱n. Cuɛ cu go̱o̱rɛ bɛ jiɛɛn. Kɛ jaak ni lɛ jaak Jɔ̱ɔ̱n cikɛ tekɛ tiɛɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ci luth ɛ tekɛ Jɔ̱ɔ̱n lotdɔ cɛ thil. Ce̱t min ci kɔn liŋ kä cök tin ci duɔth jɔk kɛn ɣöö Jɔ̱ɔ̱n ruacdɛ kɛn Yecu ɛ ruac mi kap ni Yecu nhial. Kä ŋi̱i̱c kä jɔk ni ŋuandiɛn ci kɔn jek i̱ kɛn rɔɔdɛ cɔl i̱ raan cɛ lan ɣöö ɣän i̱ ɣän jɔw. Ɣän jɔw ram i̱ ciötdɛ dɔaar rial duɔ̱p Kua̱r Kuoth kä. Kä ram bi ben ɔ jɛ ruath dhɛl Kuɔth. A cäŋ ɛ wa̱a̱r cäŋ ɛ däp wa̱a̱r kɛ cä ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ luny. Jɔ̱ɔ̱n cɛ rɔ luɔc piny a ca leny ɛmɛ däp wa̱a̱r Yecu. Cɛ jaŋ däp wa̱a̱r Yecu kä ɣöö di̱t ni kɛn. Loc piny ɛmɔ lotdɔ ci jaak Jɔ̱ɔ̱n ɛ lo̱k nɛy ti guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Ci kɛn ɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci nɛy diaal cu jiɛɛn kɔr Jɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ci Jɔ̱ɔ̱n puɔ̱nydɛ cɛ rɔ jay cɛ nyuɔ̱th ni na Yecu ɛn ɣöö jɛn dee guɔ̱ɔ̱rɔ. Nɔmɔ ci ji̱ kɔaarɛ Jɔ̱ɔ̱n ti gööl lotdɔ ci kɛn ɛ lo̱k. Lotdɔ cɛ rual cɛ jɔɔc ci dee rual tuɔɔk kam ji̱ kɔaarɛ Jɔ̱ɔ̱n kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ Yecu. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ɣöö jɛ lat Kua̱r Yecu ɛn ɣöö bɛ mi bi tuɔɔk mi jiääk lo̱k lotdɔ cu rɔɔdɛ gua̱a̱th. Gua̱a̱th i̱ lat Jɔ̱ɔ̱n ɛ thi̱n Jɔ̱ɔ̱n bä ruacɛ kɛ ɣöö dee naath ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ɛ Yecu ro̱ŋ kɛ ɣöö dee guɔ̱ɔ̱rɔ kɛ ɣöö mëë ci naath ɛ ŋak. Cɛ na jiök Yecu a di̱t kä ɛn bɛl ɛ kuɛ mɛn ca gɔ̱r Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 3 bɛ̈th 3. Kɛ ɣöö lo̱k Yecu ɣöö bi nɔmɔ tuɔɔk cu Yecu cu jiɛɛn Jɛruthalɛm wëë kä Gɛlili. But duɔ̱ɔ̱p in dee wä kɛ jɛ kä Gɛlili jiɛɛn kä Jɛruthalɛm. Dee wä kɛ Thamaria mi go̱o̱r ɣöö bɛ mal cop. Kä mi go̱o̱r ɣöö bɛ nan bɛ jääny lotdɔ cɛ dee wä kɛ Thamaria kɛ ɣöö Thamaria a duɔ̱ɔ̱p mi thäk thäk kɛ Gɛlili ba la ja gɔ̱a̱lkɛ. Ji̱ Juudh diaal tin ci rɔ̱diɛn la̱th kä ɣöö ba ciaŋ ji̱ Juudh dhil guɔ̱ɔ̱r. Ci kɛn wä kɛ Thamaria kɛ ɣöö Thamaria ɛ wä ji̱ nyuɔɔni. Ca go̱r bi na jak ri̱t kɛ jɛ. Bi raan wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔl gɔl mi nan nan lotdɔ bɛ kulɛ wä pɛn ni kɛ kui̱ kɛny caŋ Bɛ wä nikɛ wec mi cɔal i̱ Peria, bɛ ku lo̱c jiɛn bɛ wä pɛn kä Gɛlili. Duundɛ ɣöö Yecu tëëkɛ la̱t mi go̱o̱rɛ bɛ wä la̱t, bɛ dhil ret kɛ Thamaria. Bi Yecu ret kɛ Thamaria i̱di? Canɛ wä kä bɛ̈th 5 ɛ wä kä bɛ̈th in 9diɛn. Bɛ̈th 5 ɛ wä bɛ̈th 9diɛn tëëkɛ rɔ in ca lar thi̱n gua̱a̱th mi ca wä kɛn ɛ cuɛ ben rɛy rɛ̈ɛ̈k ji̱ Thamaria mi cɔal i̱ Thikar, mi thieek kɛ mun ëë ci Jekɔb ɛ ka̱m gatdɛ ni Jothɛp. Kä te jiw Jekɔb ɛn wanɔ. Kä kɛ ɣöö ci Yecu cuuc kɛ jal, cuɛ nyuur wi̱i̱ jiɛw. Kä gua̱a̱th ɛmɔ ce̱tkɛ gua̱a̱th in te cäŋ dɛɛr. Ci kɔn ɛ nɛn in tɛ̱̈ɛ̱̈. Ɛŋu ci tuɔɔk ɔ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ? Kä bɛ̈th in 7diɛn ca wä cu ciek Thamaria ben. Bɛ pi̱w ben jɔm, cu Yecu jɛ jiök i̱ mocä kɛ pi̱t maathä. Kä ci jaakɛ wä rɛɛk ca mi̱th wä kɔk. Cu ciek Thamaria mɔ jɛ jiök i̱ dee ji̱n a thiec kɛ pi̱wdi kɛ ji̱ raan ji̱ Juudh kɛ lapä ciek Thamaria? Kä ji̱ Juudh thilɛ kɛ mi nyuakɛ kɛ ji̱ Thamaria. Ci kɔn ɛ nɛn in tɛ̱̈ɛ̱̈. Yecu jäkɛ baŋ i̱di mi bi ruac kɛ jɛ kɛ ciek Thamaria? Kä ciɛ go̱rä bɛ mɔŋ bɛ tok i̱di ɛn gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɛmɛ kɛ ciek wi̱i̱ jiɛw? Gua̱a̱th ɛ go̱r Yecu bɛ ruac kɛ ciek wi̱i̱ jiɛw. Ci kɔn ɛ liŋ ɛn ɣöö wi̱i̱ jiɛw Jekɔb tëë rɛy mɛ̈tkɛ Cɛkɛm. Ɛ ma̱t Cɛkɛm ɛmɔ ɛ jɛn te wec ɛ cɔal i̱ Thikar wi̱i̱dɛ mɔ. Kamdɛ ɛn ma̱t Cɛkɛm kɛnɛ wec ɛ cɔal i̱ Thikar ɛmɔ tëëkɛ mail 1 kiɛ tëëkɛ kilometer 1 kɛ nuth. La ɣöö nanɛ mɛ̈th kɛnɛ wi̱i̱ jiɛw. Gua̱a̱th yɛ ku ciek lɛ ben thi̱n kɛ ɣöö bi jiɔam kɛ pi̱w. Yecu nyuur thok lo̱l kɛn wanɛ mɔ wi̱i̱ jiɛw ɛ thiak. Gua̱a̱th in ci ji̱ kɔaarɛ cikɛ cu jiɛɛn kɛn diaal, thilɛ ram mi ci duɔth kutdɛ mi lɛl lɛ lɔ muɔ̱ɔ̱ŋ. Ci jaak diaal cikɛ jiɛɛn cikɛ wä rɛɛk kɛ ɣöö kamdiɛn kɛ ji̱ Thamaria te ni köök ŋɔaani thi̱n, thilɛ luäk baaŋ. Kɛ ɣöö yikɛ cop rɛy rɛ̈ɛ̈k ci kɛn cu go̱r bikɛ yio̱o̱kiɛn naŋ bikɛ ni kɔk kɛ mi̱th. Ci Yecu duɔth wi̱i̱ jiɛw kä ruaadɛ cäŋ ram muɔ̱ɔ̱ŋ kɛn thilɛ jɛ. Cɛ ku nyuur wi̱i̱ jiɛw guicɛ piny mi thilɛ ram mi jɔc bä mi nɛn kɛ i̱ bä, thilɛ nɛy ti bä kɛ ɣöö ci cäŋ lɛp ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Go̱o̱rɛ pi̱w ti kɔ̱c. Ɛ ci ruac Kuɔth ɛ lar nɛnɛ cɛ cuɔcdɛ rɛp ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛnɛ pi̱w ti kɔ̱c kä jiw kä thilɛ mi jɛ, thilɛ mi jɔmɛ kɛ. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ i̱ ciek ben kɛ ɣöö bɛ ben jiɔam kɛ pi̱w wi̱i̱ jiɛw. A wa cu ben wi̱i̱ jiɛw ɛn ciek a cu rɔ lɛl ce̱tkɛ mi kɛnɛ Yecu nɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cɛ rɛ mi cɛ Yecu, cɛ rɛ mi cɛ guic. Mɛni mɛn cu dhaarɛ jɔm, cu go̱rä bɛ rɔɔdɛ kap. Gua̱a̱th ɛn wëë mi kap rɔɔdɛ cu Yecu ɛ kulɛ cɔl. Ɛ jiök mocä kɛ pi̱w ti dee ma̱th. Mëë cɛ liɛɛc cɛ Yecu nɛn, guicɛ Yecu la ɣöö ɛ raan ji̱ Juudh ni kä benikɛ. Cɛ Yecu jiök kä di yɛ thiec di? Cɛ gäi ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee raan ji̱ Juudh, raan Thamaria thiec i̱ dee jɛ moc kɛ pi̱w. Jɛn dee Yecu thiec di kɛ pi̱w kä jɛn ɛ raan Thamaria? Ce̱tkɛ min ŋäc kɔn ɛ ci kɔn ɛ nyɛl wänɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ kam Thamaria kɛn ji̱ Juudh thilɛ mi dee thi̱n mi gɔaa mi dee kɛ rɔ̱diɛn lua̱k kɛ jɛ. Ri ni kök wanɔ. Ɛ kɛn kɔn ti diaal ɛ lat kɛ kui̱dɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ci kɔn ruac liŋ kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 3 mi gɛy kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ wut mi cɔal i̱ Nikodimɛth mi ruëëc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nikodimɛth ɛ ruëëc kä ɛ ŋi̱i̱c kä Ithɛrɛl, ram kɛl ɛ bun nɛn ti la luɔk naath. Cuɛ ben kä Yecu kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ wäär. Cɛ rɔ luɔc piny ɛlɔ̱ŋ kɛ go̱o̱r ɣöö bɛ ben nhiam Yecu, but cuɛ ben kä wäär kɛ ɣöö lo̱k kɛ ɣöö ba jɛ ŋa̱c. Ciek ɛmɛ mi cɔal i̱ ciek Thamaria mɛ kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 4. Cɛ ben bä ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ rɔɔdɛ, kuɔrɛ lɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ cäŋ dɛr in buɔ̱r. Tɛ̱̈ɛ̱̈ rɔ kɛ cäŋ dɛr in buɔ̱r. A wa bëë kɛ cäŋ dɛr mi cäŋ lɛp. Kä cäŋ cuɔ̱ŋ dɛr ci nɛy diaal ŋuɔɔk, thil ram bi wi̱c yɛ wä yɛn thaak mɔ. A wa jɛn tɛ̱̈ɛ̱̈ rɔɔdɛ kɛ ɣöö cɛ bi rom kɛ mɛn tin la lunh kɛ run waŋ kiɛ mɛn tin la bäkɛ thiaŋ yɛ cäŋ kɔn kɔc. Wi̱i̱ kä ti diaal a tini lɔ do̱, ci kɔn jɛ ki ciek cɛ jiɛɛn ni gua̱a̱m nan go̱o̱rɛ wä ben jiɔam kɛ pi̱w kɛ jɛn dɛr ca̱ŋ mɔ. Ɛŋu carɛ jɛ mɔ kɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ ben kɛ jɛn dɛr ca̱ŋ mɔ ɛn ciek mɔ? Ŋu go̱r ciek pi̱w kɛ cäŋ dɛr kɛ jɛ mɔ gua̱a̱m ci naath jiɔam kɛ jɛ? Ŋu bä kɛ jɛ mɔ gua̱a̱m ɛn cɛ ŋa̱c ci naath thil kɛ jɛ? Lot ni lot a dɔ̱ŋ di jek ɔ mi dee ciek ben go̱r wi̱c jɛ ɔ min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö mëë cɛ bi rom kɛnɛ Yecu kɛ kɛn tëkdɛ ŋot kɛ gua̱a̱thdɛ. Tëkdɛ rɔɔdɛ gɛr. Ni duɔ̱ɔ̱r ɛ dɔ̱ŋ dee kɔn ŋa̱cä lɛ do̱ romdɛ kɛnɛ Yecu kɛn tëkdɛ kɛn ŋot kä jɛn ta̱a̱ ëë tekɛ jɛ mëë jiɛn dee wec. Kɔr mi canɛ ruac kɛ jɛn kui̱ ciek ɛmɛ ŋut dɔ̱ŋ bi kɔn wä nyɔk kɛ jek ɔ mi ci ruac ɛ mi jɛ thuɔ̱k. Bi kɔn ruac kɛ kui̱ bo̱o̱th kɛ palkä kiɛ ŋi̱i̱c mi la dan ji̱ Juudh. Bi kɔn wä pa̱a̱r ɛ nyɔk kɛnɛ jɛn ciek Thamaria canɛ mɛ. Mi ci kɛk di jiɛɛkɛ. Ɛ gua̱c mi di̱i̱t mi te di te kam bo̱o̱th kɛ mi la dan ji̱ Juudh kɛnɛ ciek Thamaria ɛ canɛ mɛ. Ŋotdɛ banɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ dɔ̱diɛn bi kɔn wä mi liŋ kɔnɛ kɛ rom Yecu kɛnɛ ram mi dɔ̱ŋ mi yo̱o̱ tëkdɛ bä lɛ duɔ̱ɔ̱r cu jɛ gɛr. Yecu bëë kä Thamaria kɛ mission. Bëë kä Thamaria kɛ mission. Ca kɔn kulɛ thiec gua̱a̱mɛ ɣöö nɛnɛ kɛ ŋɔaani tin kiɛn dee kɔn kɛ cany ɛlɔ̱ŋ rɛy cieŋni tin te kɔn thi̱n. Ti dɔ̱ŋ dee ruac nenädan kɛ kui̱ Yecu ti dɔ̱ŋ dee ɛn ɛ gaŋ. Kɛ ŋuni cany kɔn kɛ lo̱ŋ ti la nyin po̱o̱c rɛy culture kä kiɛ rɛy cieŋni gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ti dɔ̱ŋ dee rua dee kɔn pen ɣöö banɛ ruac nenä mi thuɔ̱k bi kɔn lat kɛ kui̱ Yecu. Kä dee kɔn rɔ̱dan ŋi̱eec di kɛ loc piny mi ce̱tkɛ mi canɛ nenä. Cuɔmnɛ rɔ̱dan kɛ bi kɔn ciaŋ ɛ ci Yecu ɛ latdɛ kɛnɛ ciek Thamaria kɔn guɔ̱ɔ̱r rɛy ni̱n ti kɔ̱kiɛn ti ŋuɔ̱n nhiam. Palnɛ lɔcɛ tɛth kɛ wi̱cdɛ kɛɛl kɛ ni. Ŋi̱i̱cni nɛy gɔaa din kɛ ruacdu ɣöö nhiam ni̱n kuäŋ ni duɔth jɔk. Bo̱th kɛ bakɔ ji̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ ŋi̱i̱c in ci nyuɔth kɔ rɛy ruacdu yɛn a ciek Thamaria. Lɔcɛ tɛth kɛ wi̱cdɛ kɛɛl kɔ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.